Pokić, drago dijete, danas upoznajemo boje. Netko će nam u tome pomoći. I tamo se sakrio kamion s brojem 1. Kamion s brojem 2. Kamion s brojem 3. Kamion s brojem 4. Kamion s brojem 5. Kamion vozi na zelenom toboganu. Kamion je sada zelen. Kamion vozi na ljubičastom toboganu. Kamion je sada ljubičasti. Kamion vozi na žutom toboganu. Kamion je sada žuti. Kamion vozi na plavom toboganu. Kamion je sada plavi. Kamion vozi na crvenom toboganu. Kamion je sada crveni. Bravo, dijete, to je bilo super. Bravo, dijete, to je bilo super. Kako lijepo što smo opet bili zajedno. S vama bili Dada, Mama, Kids.